Thank you.
Cyfrowa telewizja w najwyższej jakości i to za darmo jest już w każdym polskim domu. Przełącz się na bezpłatną naziemną telewizję cyfrową. Dziękujemy. Do zobaczenia za chwilę. Генерале, полетела люроса, генерале, роля, мана карвеле, генерале, жалели кунда, генерале, роля, нет болеле дунда, генерале, роля, ганю пекел минус, генерале, не жпенеля пеподинас, генерале, роля.